Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV. Kɛ nhiam kɛn kɔn wä rɛy ruacdan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee yɛ jiök ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuɔr Online TV. Deri subscribe kä Nuɔr Online TV kä deri notification bell deri jɛ tuany kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ ti nöŋ kɛ yɛ kɛ thok nɛn ti naath dee kɛn cua mal a cup kä yɛ. Ɛn lɛr ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kui̱ gat kä mi go̱r kuäär kä gua̱n, kä ci gua̱n ɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n, mi go̱ri kuäärä, wä no̱o̱ni ɛ dɔk kuac bä ji̱ ka̱m kuäärä. Kɛ gua̱n nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ nhök mi di̱i̱t ɛ ni tin kɔn ti ruacɛ. Banɛ lɛr mi banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛ gɔaa. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci gat cɛ kuäär cɛ jɛ go̱r kä gua̱n kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p mi tëëdi gɔaa yɛ wala jiäkɛ banɛ jɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ. Ɛ ca̱dɛ mi gɔaa mi go̱o̱r liɛŋ, kɛ ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ ka̱p duɔ̱ɔ̱r thi̱n, kɛ thok nɛn ti naath. Ɛn walɛ cäŋ kä 10 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɔn cätdɛ mɛ kiɛ lɛr ɛmɛ dee kɔn liŋ kɛɛl kiɛ dee kɔn nyuak kɛɛl, banɛ cu rɛy lɛr kä mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee yɛ nɛn nɛmɛ ɛ thurɛ kuac. Kuac ɛmɛ jälɛ kɛɛl kɛnɛ dɛykɛ da̱ŋ ŋuan. Ti̱ti̱ kɛ dɛykɛ tin kɔn tin wäkɛ maath kɛɛl. Ŋi̱i̱n kuac ɛn ɣöö jɛn ɛ ley mi ŋɛɛny ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ ley mi dee lar ɛn ɣöö jɛn i̱ ciɛ wäth. Banɛ jɛ kulɛ liŋ a gɔaa mi dee a buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee gat kua̱r, derɛ dɔk kuac ɛn ca thiecɛ, derɛ jɛ wä ka̱n kä kuac kiɛ cɛ jɛ dee luäŋ kɛ mi, derɛ jɛ kɛp kä kuac banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lar nɛnɛ mëëdan tëëkɛ wut mi kuäär mi di̱i̱t. Wut ɛmɔ ɛ kuäär mi nhɔk naath diaal ɛlɔ̱ŋ, nhɔakɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ nɛy diaal. Kä jɛn bä cɛ naath cɛ kɛ cieŋ a jiäk. Mi ci raan duɔ̱ɔ̱r thiec kä jɛ kiɛ mi ci raan cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ jɛ dui̱r, la ja̱a̱r ruec ɛ ruac mi bumbum ɛlɔ̱ŋ kä bɛ jɛ cum a gɔaa. Cɛ jɛ bi kueth kä cɛ jɛ bi duäc duŋni ɣöö bɛ com ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee riɛk ɛmɔ, dee jɛ päl kä jɛ. Wut ɛ kuäär ɛmɔ tëëkɛ gatdɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ala gatdɛ ɛmɔ ɛ gatdɛ mi cɛ dap ɛ jɛn kä gatdɛ ɛ gat mi jiääk ɛlɔ̱ŋ kiɛ gua̱n ca̱p jiäk. Cäŋ kɛl ci gatdɛ jɛ jiök i̱ gua̱, mɔ ci dɔŋɔ. Ɛn bä kuäär bä jɛ ka̱n. Jiök ɛ gua̱n. Ɛ jɛn bä kuäär dan tekɛ ji̱ bä jɛ ka̱n. Ci gua̱n ɛ jiök ɛnɛ. Cu gua̱n ɛ jiök kɛ ɣöö gua̱n puɔ̱nydɛ wut mi tekɛ päl luaac piny ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ jɛ jiök ɛn ɣöö bä jɛ ka̱m ji̱, mi wi̱i̱ ɣä nööŋ, mia bä thiec ni ji̱. Ɛn bä jɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r känɛ mɔ mi wi̱i̱ jɛ nööŋä bä jɛ ka̱m kuäärä. Cu gatdɛ jɛ thiec kä ɛŋu go̱o̱ri mɔ i̱ dee nööŋ ji̱ baba. Cu gua̱n jɛ jiök ɛnɛ bä jɛ la̱r ji̱ run kɛ run waŋ. Wërɛ tɛmɛ wä riɛl rɔɔdukä kɛ ɣöö yɔk run waŋ mi bä ji̱ thiec kɛ jɛ mɔ bi latdä kɛ luɔtdɛ mi wi̱i̱ jɛ lat ɛ gɔaa bä ji̱ ka̱m kuäärä daanɔ tekä. Bakädɛ, mi ci piny cɛ baak cuɛ gatdɛ cuɛ jɛ nyɔk ɛ ciöl. Ma ɛn go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n bi ɛ nööŋ dɔ̱k kuac. Mi kɛɛ bi ɛ tëk ɛ kɛn li̱w bi ɛ nööŋ dɔ̱k kuac mi te ni kun man, ɛn dɔ̱k kuac ɛmɔ bi ɛ nööŋä. Bi dɔ̱k kuac ɛmɔ bi jɛ wä kɛp bi ji̱n ɛ nööŋä, kɛ ɣöö bä kuäär ɛmɛ bä jɛ cu ben ka̱m ji̱, mi wi̱i̱ jɛ luäŋ kɛ mi kɛɛ bi jɛ ɛn dɔ̱k ɛmɔ. Cu gatdɛ jiɛɛn wëë rɛy ruɔ̱ɔ̱p mëë cɛ cup ruum mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ kuac mi di̱i̱t nɛn kä cuɛ jɛ päl. Kɛ ɣöö kuac mi di̱i̱t mi jɛn wëë kä jɛ dee raar in mi di̱i̱t bä ɛlɔ̱ŋ dee kuac ɛ cam. Duŋni ɣöö ɛn kuacdan ca thiecɛ ɛ dɔ̱k kuac ɛ dɔm mi tɔt ciɛ dɔm mi di̱i̱t. Cuɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ wä nhiam kä tɔt kɛ ɣöö bɛ dɔw kuac mi dɔ̱diɛn bɛ jɛ wä go̱r. Ɛmɛni mëë cɛ kuac ji̱ kɛnɛ dɛykɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ dɔ̱k kuac cuɛ jɛ ka̱n kä man kɛ buɔ̱m kɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi cua jɛ ŋuet thi̱n kä cuɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛmɛni mëë cɛ dɔw ɛmɔ cɛ jɛ jek ɛn dɔ̱k kuac kä cuɛ jɛ ka̱n cuɛ jɛ nööŋ gua̱n. Mi cɛ jɛ nööŋ gua̱n ɔ ci gua̱n ci lɔcdɛ tɛɛth. Kä ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cua cu ka̱m kuäär ɛ gua̱n kɛ ɣöö ci gua̱n cɛ buɔ̱m naan tɛɛ gatdɛ cɛ jɛ nɛn. Thöm ni kuäärä go̱o̱r ɣöö ba raan ba jɛ dhil ɣɔ̱n kɛ ɣɔ̱n mi tiam pek luäŋ kädɛ. Kɛ ɣöö ba buɔ̱mdɛ kɛnɛ nhökdɛ kɛ ɣöö derɛ naath derɛ kɛ luäŋ kɛ ruec ba jɛ yi̱k ɣɔ̱n. Ɛn ram mi nhök ɣöö ba kuäär ba luaŋdä ba jɛ kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ ram mi gɔaa mi nhök nath. Jɛn ɛ ram mi gɔaa mi dee naath derɛ kɛ luäŋ kɛ ɣöö derɛ kɛ woc rɛy jiäŋ tin kɔn ji̱ kɛn kɛ. Mi tëë mi ŋɔ̱ŋ do̱r derɛ kɛ woc rɛy rik kä mi naan ji̱ kɛn. Kiɛ derɛ kɛ pal ɣöö dee kɛ cuc rɛydɛ. A ji̱ lɛŋ a daanɛ dee yɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ mi gɔaa lo̱ŋ kɛ kui̱dan kä ɣöö dee kɔn diaal tekɛ ŋäc ɛn ɣöö ɛn kuäär ɛ ɣöö bi nɛɛku bikɛ lät ikä. Ci ɣöö bi lɔcdu bi di̱t kɛ ɣöö bi ji̱n ɛ kuäär kä thil ni bi wä lät kä na ɛ bi na lɛ li̱w tet kädu. Nɛmɛ wëë kä Nuäär diaal kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuäär Online TV. Ɛn ɣöö kuäär mi tɛɛri jɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n nɛy tɔ̱ kɛ nɛɛku kä bi riɛkdiɛn bi jɛ luäŋ kɛ mi woc jɛ. Ba ji̱ yi̱k ɣɔn kɛ ɣɔn mi di̱i̱t mi bi cärku bikɛ nyuɔn kä mi bi mɛk ɔ mi wi̱i̱ cu luäŋ cɛ thuɔ̱k ɛ jɛn ji̱ Ramadan ɛn ca mɛk kä ɣöö bi Nuääri bikɛ lätdi kä kiɛ bi do̱r bi jɛ lätdi kä. Duŋni ɔ mi cuc do̱r mi cuc jɛ tet kädu. Dee ŋuɛn ɔ dee rɛ ba̱ny piny ɛn mandan ɛn ti thi̱n. Ci kä ɣɔn ca thopɛ ɛ gat mi go̱r kuäär. Kä jɛn ɔ dɔ̱ŋ cɛ mandan ca thi̱i̱kä jɛ. Ɛ Ramadan la kuäär kiɛ gua̱n cɛ jɛ bi luäŋ kɛ mi no̱o̱ŋɛ jɛ ca jɛ dee ka̱m kuäär. Duŋni ɣöö ko cɛ kuac cɛ jɛ luäŋ kɛ mi no̱o̱ŋɛ jɛ. Ŋäc kɔn kuac ɛn ɣöö bɛ jɛ luäŋ ɛn ɣöö dee gatdɛ dee rɛy ɣöö ka̱n kä jɛ ɛn gatdan cɛ dap. Bɛ jɛ luäŋ kɛ bɛc mi di̱i̱t ɛ ci raan cɛ jɛ dee mi luäŋ. Ɛ ko dee a gat ɛ kuac dee a jɛ ka̱n. Ci mi guic kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi ku wen tämɛ ku gatdɛ ɛn kuac ɛmɛ ku jɛ ɣöö ka̱n kä jɛ. Ɛ biɛ naŋ dee a ji̱ lɛl di. Dee a ji̱ näk. Ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛn ci wut ɛmɛ cɛ gat cɛ thiec kɛ ɣöö bɛ jiɛɛn bikɛ yi̱k wi̱c nyieny kɛnɛ kuac kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ kuac. Ɛ ley mi bumbum mi lo̱ŋ mi wëë nyieny kɛnɛ kuac ɛ bɛ jɛ luäŋ cɛ thuɔ̱k. Kuäär ɛmɔ ro̱ŋ ɛ ko̱r dee jɛ ka̱m jɛ. Ɛ mɛn thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ la kuäär la jɛ a thop kɛ baŋ ɛ cäŋ ram ca ŋäc jɛ ni ɣöö dɛr ko̱r dɛr jɛ luäŋ kɛ tëër. Kɛ ɣöö Nuääri pek na kɛ ɣöö ca ram dɔ̱ŋ ti kɛ tɛr yɛn raan ci bi nhɔk bi ka̱m cäŋ ram bumbum bi ka̱m ram mi mɔ ci la̱t cɛ jɛ luäŋ. Ɛn ɛmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jɛn kualɛ go̱r ni ɣöö ba ram mi mɔ dee na dee kɛ luäŋ ba jɛ Ramadan dee na dee kɛ ruac. Mi ram mi ci na luäŋ kɛ ruec cɛ dee gua ɛn ɣöö dee jɛ ka̱m kuäär kɛ duɔ̱ɔ̱p nan ca lat kɛ jɛ. Ɛ luaŋdu a nɛn kɛ rɛy tin kɔn di lätdi a jɛn lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuɛr Online TV. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuɛr Online TV. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ kä ɣöö bi ben kä jɛn Nuɛr Online TV ɛmɛ. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe ki nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn kulɛ mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛ ɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Bia tekɛ mal. Bye bye.